hajat kita mudahan cepat dikabulkan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Tadi Abah Habib sudah membahas panjang lebar, mulai dari kisah tinju lah tadi, sampai kisah orang bakalahi lah gara-gara beda pilihan bupati tadi. Tapi ulun ada bipai kisah orang belain partai. Tapi kada apa-apa lah nyambat partainya nek kada nyinggung juga pak. Nyambini ini partai nang begambar bintang lawan bulan. Nyalake partai nang begambar sapi kah ngentok napa? Banteng, banteng. Belain partai nih, berdua nih, belain partai. Jadi Abah Habib berarangutan belain partai nih, ada kisah pian tadi kan belain bupati. Nah ini belain partai, kisahnya partai kunaharat, partai kunaharat. Jadi malam ibah debat-debat, nyalaki ini turun keluar pada rumah mengatik kilometer, matiin kalampok bekadep di rumah. Jadi pas sudah bekadep nyambini lu gegerunum apa aja nyambini maka bekadep nang kayak ini malam ini kadusah belampok aja bulan lawan bintang tarang aja menyinggung nih kisahnya nih. Oh nyambini hadang hasito bila artinya wane mahwalane hadang habal pembelasan si pitong. Nyalaki ini buai kebiasaan bila subuh tulak ke masjid sembahyang subuh nih. Biasanya bila bulik sembahyang subuh nasi kuning sudah siap di bawah tutudong. Hari itu sama seperti biasa. Nyalaki ini tulak ke masjid, bulik menyalungkar tutudong. Bayang menyalungkar, alangkah terkejutnya si laki tadi karena di bawah tutudong bukan nasi kuning. Ternyata hibak kumpai di bawah tutudong. Rumput kumpai itu rumput hibak dah tahu kah di kumpai pak kapolsek kita tahu kah la ilaha illallah kumpai itu pai rumput ingatakan tak mulai hari ini nak ingatakan kumpai ingatakan kumpai itu sama dengan rumput. Akhirnya di bawah tudung nasi itu ada rumput banyak akeh rumputnya banyak rumput. Jadi nyalaki bememeh napa umumo maka menyuruh aku makan kumpai. Ujar nyambini menjawab seumur hidup aku kadesuah melihat banting makan nasi kuning. Ya akhirnya satu-satu mainnya itu contoh orang hendak bahaharatan pang. Nah ya oke lah jar Abah Habib tadi sudahlah ketika belum terjadi pemilihan mungkin kita beda-beda macam-macam. Walhamdulillah kini pemenangnya sudah ditentukan oleh pihak yang menentukan. Alhamdulillah kita terima dengan lapang dada. Hayam kita manangkah kalahkah ada urusan, pokoknya kita wajib bersatu. Alhamdulillah malam hari ini Kapolsek mengadakan syukuran karena telah berhasil kita melewati pilkada. Khawatir nih kaloko busiah kaloko ada nambah kalahian busiah ada nambah kalahian gara-gara beda pilihan. Tapi alhamdulillah jar Kapolsek aman damai. Akhirnya polisi kada capek-capek. Alhamdulillah. Dan malam hari ini Kapolsek mengumpulkan kita di sini mengadakan syukuran dan menyatukan kita nang semalam berbeda. Berbeda itu biasa ada apa-apa Tapi mun sudah siapapun nang manang ya kita terima dengan lapang dada. Ayo storingnya terus masirnya. Napa kisah nenek? Ayo mana tukang son di sisi tilakan nam. Sian aja bang tukang son nih, inya baik kadede orang memuji. Tapi bila sudah kada baik sambeti orang taros. Padahal pang di balik suksesnya si penceramah ada pemain di balik layar.
Siapa pemain di balik layar? Kada lain kada bukan tukang otak atik sound system. Kalau inya mamati paket butuh rakongan tuan guru dah kau bicara mah. Jangan sombong jadi tuan guru. Bian dimatiinya mek tahu rasa. Itu maka dari itu berikan tepuk tangan kepada tukang sound system. Bah, iya papian. Mbah disariki itu pas adi pusute. Insyaallah barokah semuanya insyaallah. Jadi malam hari ini alhamdulillah Kapolsek mengajak kita semua untuk bersatu. Siapapun kita dulu alhamdulillah malam hari ini disatukan kembali. Nah, ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Betapa bahagianya ulun malam hari ini melihat semua komponen masyarakat berkumpul jadi satu. Ketika kita melihat perkumpulan seperti ini sebenarnya perkumpulan yang menandakan betapa kuatnya kita, betapa kita orang Islam ini memiliki persatuan yang sangat kokoh. Coba kita tengok malam hari ini, kita lihat malam hari ini. Walhamdulillah kumpul, kalau diibaratkan ada di jari, kelima-limanya jari tangan kita malam hari ini berkumpul ada di sini. 5 jari kita ini, kelima-limanya malam hari ini jadi satu di halaman Polsek Pulau Laut Barat. Pertama, Ibham. Ibham ini ibu jari. Ibu jari ini kal umaro, seperti para pemerintah. Alhamdulillah malam hari ini camatnya hadir, 2 camat lagi hadir. Alhamdulillah. Pembekal mana pembekal? Oh di bawah. Pembekal Talok Tamiang mana? Ada kah pembekal Talok Tamiang? Absen dulu nah. Mana pembekal Talok Tamiang ada kah? Hadir kah? Garing. La ilaha illallah. Mana-mana garing. Makasih yang tadi sehatnya, ha. Ini umaro, para pejabat pemerintah nih, nang duduk di DPR itu termasuk umaro. Camatnya, pembekalnya. Walhamdulillah malam hari ini hadir. Di benua itu harus ada pemimpin. Pon. Ini suaranya ringan, ini tarikannya ringan tuh berat, nang syuting tuh berat, mengikuti berat, tarikannya berat. Nyaman orang mahir mengikuti itu nya tahu nyaman wan kada ya kayak itu pang. Nah makanya ulun ini mun urusan sound system ulun dikit aja asa kada nyaman ulun protes tak, kurangi ngene tambahi ngene jalan ya, makanya bila ulun ceramah tukang sound tuh hati-hati, mbah nu maok mbah nu gair. Tapi malam ini nyaman nah, nyaman nah, nyaman nah sudah nah, sudah nyaman dah, nyaman dah, nggih. Jangan diutak-atik lagi. Kasihan tukang son, ya Allah. Udah apa-apa mudahan kabul hajat sidin. Sudah apa bini? Tukang son. Sudah ha? Belum 2. Mana kisahnya tadi yuk? Di benua itu harus ada pemimpin. Bila kada ada pemimpin, hukum rimba pacang berlaku. Ujar almarhum Dr. Idham Khalid, sajelek-jeleknya pemimpin masih lebih baik ketimbang tidak ada pemimpin sama sekali. Kita tuh bisi pimpinan,
tapi pimpinan kita tuh jelek, masih lebih baik ketimbang tidak ada pimpinan. Karena jersidin bila pimpinan tuh kadada, lalu hukum rimba nang berlaku. Kancil mun kada pintar maakal pacang diuntal oleh singa. Kayak itu tuh hukum rimba, siapa nang kuat inya nang berkuasa. Tapi kalau ada pemimpin ya nyaman kita berurusan. Lalu di benua itu alhamdulillah harus ada telunjuk. Siapa nih jari telunjuk nih? Agnia, orang-orang sugih. Nang kawa menunjuk tuh orang sugih. Nang kada berduit kawalan nunjuk. Muyak jurang, ricok tunjuk nang kada berduit juga. Nang kawan nunjuk tuh orang sugih. Orang sugih nang kawan nunjuk, nang kawan memerintah. Orang sugih. Makanya jualan malam tadi di Semaras itu menyampaikan Disa Samaras, tapi kada disa nintok betulisan Semaras City. Bujuran yalah Semaras City mak dalam hati ulun kota Semaras ada gegempeng kan. Semaras City ya. Nah ini kan ricok tunjuk nih ulun malam tadi menyambat jerulun Manuel lalakian munnya hendak babini mun kawa cari bini nang jari manisnya tak panjang pada jari telunjuknya. Dah hati-hati tangan pian masing-masing situ. Nah guru ulun panjang jari manis ya sekong. Karena ujar itu imma sadaq wa imma kadzab, bisa bujur bisa salah. Bila orang tuh jar talunjuk tak panjang pada jari manis inya katuju memimpin, berarti mun bini tak panjang jari tunjuk pada jari manis pian jadi laki siap-siap tunjukinya di muha nah jar. Nah makanya mun kawa mencari bini itu tak panjang jari manis pada jari telunjuk dinta tuh bawaan dalam parot lah dah kalau diubah-ubah ninta lo kowe isok menatak ke jari tunjuk tak lalu hungang hidup nang kayak itu nyapan cirian tuh Tuhan mau lahakan hudah beritaan ada cirinya masing-masing kayak itu. Nah bila orang tangan nang kayak ini ciri nang kayak ini itu tak hanyar juga guru nih medahkan jar maka sudah tapa bini guru elon panjang tunjuk jar kada apa-apa siap-siap artinya bila inya memerintah kita ya sudah kita sebagai pemimpin tampakkan integritas kepemimpinan kita dalam rumah tangga. Jadi laki itu jangan takutan men bini bapak belajar jadi laki itu integritas kita kuat kada dalam rumah tangga. Kenapa sih kalian selalu kalah sama istri? Istri saya lebih berani guru. Allah. Nah topang buai perjuangan seorang lelaki bahkan pian mungkin tidak mengerti tipu daya laki-laki. Laki-laki itu banyak nang pura-pura bahagia padahal batinnya menderita. Dalam pandangan pikiran mereka aku tidak penting untuk bahagia, yang penting istriku bisa tertawa ria. Itu pikiran lelakian toh sampai ada nama nulis di mobil ku rela menginjak gas dan kopling agar istriku bisa shopping. Artinya laki-laki ini berjuang boy. Dan itu memang sifat laki-laki sejati, dia rela berjuang demi orang yang ia cintai. Kayak itu pian bisa melihat kami nita kureheng padahal batin kami menderita. Itu demi kalian wahai para wanita. Elah oh juga. Dah kembali ke kisah jari telunjuk tadi. Ini agnia di benua itu harus ada orang sugih. Amun sakampungan malarat maka dia nyaman lalu. Miskin sakampungan mepeh hendak berhutang. Berhutang nyobalah. Ya saya kok aku jadi dapat duit. Apa hendak berhutang aja saya kok. Miskin sakampungan kada nyaman. Di kampung itu harus ada orang sugih. Tapi nang dihajatkan di kampung orang sugihnya
tipe-tipe orang sugih nang pemurah. Amun orang sugih nang pamalar itu ngarannya manyasaki kampung. Sugih bila acaraan keagamaan nyumbang bebaya sangkot. Berapa ji jurang penghasilan saminggu tuh sidin penghasilan 10 juta saminggu, berarti sebulan 40 juta rata-rata. Tapi tatkala ada orang mengumpulkan dana untuk acara maulid, untuk acara macam-macam, si haji ini umpat tay menyumbang gaji 40 juta atau hasil bersih 40 juta sebulan, tapi tatkala menyumbang waninya cuma 200 ribu. Itu mun bahasa kami di hulu sungai parai iroy. Parai iroy, parai lalak. Hah? Duit sing banyak kan nyumbang dikitan ya. Itu ngarannya namanya saki alam. Sugih nang kakak itu nang dihajatkan di sini sugih nang pemurah, nang manfaat kesugihannya itu dirasakan oleh orang kampung di sekitarnya. Bila sidin menjakat orang kampung dia, ya Allah mahadang-hadang jakat sidin. Itu tak ini kada dede dengar bunyi menjakat. Dede lalu mana aja orang kampung haji itu kada menjakat ke seumur hidup. Sekalinya sidin dasar kada menjakat juga Nah orang nang kada bejakat nih amna mau lah bala di kampung. Nah makanya jualan tadi menyasaki alam. Itu tah sugih tapi pamalar hati-adaan. Apalagi sawat pamalarnya tuh lawan bini pamalar, wan anak pamalar, wan diri seorang pamalar. Parah lagi itu namanya syuh. Kalaunya pamalar lawan orang tuh bakhil. Kalaunya pelit dengan diri sendiri dan keluarga itu namanya syuh. Lebih parah daripada bakhil. Duit banyak, batabala duit di kamar. Tapi bian bila urusan hendak sembahyang dedek berisi pakaian yang layak untuk menghadap Allah. Sugih apaan ini? Ini sugih yang tertipu oleh dunia. Kalau pian banyak berduit nukar dong BHS nang Masterpiece itu kah? Barang yang 2,5 juta karena 3 juta ke salambar kan berduit kisahnya. Nukar baju dong yang harga 1,5 juta kek. Kopiah nah harga 700 ribu. Cincin nah harga 200 juta. Nukar kan berduit kisahnya. Demi menghadap Allah, tampillah nang harat menghadap Allah itu. Ini kada bunyinya aja berduit menghadapan Allah Ta'ala sembahyang Jumat ya baju partai. Hadiadaan lalu sembahyang Jumat baju partai betulisan pulang coblos nomor 8 jar. Makanan sembahyang di belakang ini kawan-kawan lain pilihan. Allahu Akbar ya kawan melihat mual musuh di muka ini jar. Waras lah sugih kayak itu. Nah, bapak sugih nukar baju aja kada ada. Sugih baju partai juga di purok bapak. Mejakan tulak duduk aruh bapangantinan, bamumula pangantinan baju partai. Ayo ha, da papa. Mun sidin kada baju partai baju hadiahan tak. Hadiahan nang rundep, basmilang, herbatop, gramokson, racun tikus. Ngintonan dipakai bapak nang itu ada lah gunanya hidup pamalar nang itu ya. Duit banyak tapi kada tapakai, kada tanikmati. Itu orang tertipu. Baya sudah masuk dalam kubur pas bini balaki basa. Nih laki dudi nang menikmati. Jadi jan nyambini pian yang dosah lagi begawi. Rajaki kita nih 7 turunan kada habis ditinggali oleh laki kunang dahulu. Mencumoy dagu di liang lahat dah kalau lagi ada babule. Ngerti lah mencumoy. Mencumoy itu bakal prosesnya kayak mau ngot mikirakan lagi. Mendem. Ngerti lah mendem. Mendem lagi nak mau ngot. Aku wara bahari lapah becari ternyata orang lain yang menikmati. Sakit pada kayap ngintok. Tahu lah bakal prosesnya kayap. Tahu aja lah, loko aja tahu di kayap. Sakit pada kayap nih tuh, awak nang lapahnya, orang nang menikmatinya, lucut nih tuh. Kayak nang kakanakan rajin berpacaran, mau ongkosi bener ke biniannya hendak ke salon di ongkosi, sekalinya kawin non orang lain, padih,
padih ya, nah lakiannya bisa balas dendam tak, lakiannya balas dendam lalu mencari racun sangga, racun pemisah rumah tangga. Nah apa ada bisa berpisahan lalu game. Nah itu bang masalahnya tuh lah, ya Allah. Dah kembali ke kisah tadi. Jadi di kampung harus ada orang sugih. Yang ketiga al-wusta, jari tengah. Ulun kadawani nah manateng. Jadi kayak ini ya. Mun ulun mencagetakan nih bahaya nenek. Nah jari tengah. Jari tengah ini kal ulama wa polri wa TNI. Jari tengah ini seperti orang alim, seperti para anggota TNI, seperti bubuhan polisi, itu andakannya di tengah-tengah, tidak kemana-mana tapi selalu ada di mana-mana. Ulama, TNI, Polri andakannya di tengah-tengah, tidak kemana-mana tapi ada di mana? Di mana-mana. Harus ada di benua tuh orang alim, jangan bungol sakampungan. Namun sawat bungol pian sakampungan, ulun kada membayangkan orang mati itu di apa ibuannya. Namun sawat bungol sakampungan. Macam-macam tuh pendapat tak. Tali aja seekong di jaring, tali di ringgi kah? Jaring nang kesan jala. Tali di jala aja seekong. Niatakan mandi wajib, ranai tarik mulai ke hulu sampai ke hilir basah mawaknya. Bagus memperlakukan jenazah nah kayak itu. Nyebungol bang. Timbul sembahyang kipayah pakai rukuk. Allahu Akbar jaba bungkok. Jurang kipayah tuh ada jurang berukuk. Ini mintuh aku mulai jan. Mintuh aja jadi tak istimewa sedikit jaba bungol. Intinya bungol juga kayak itu nah. Jangan sampai di kampung tuh bungol berataan. Harus ada nang alim. Bila ada nang alimnya nih pulang mengayomi untuk keseluruhan, tidak mengkotak-kotakkan masyarakat. Amun si alim nih mengotak-ngotakkan masyarakat, karena masyarakat nang kada pro lawan apa sidin nang kada pro dengan masyarakat nang lain, akhirnya masyarakat itu bisa dendam lawan sidin. Jadi kita jadi ulama nih membaur di tengah-tengah. Kita membaur di tengah-tengah, dengan komunitas manapun kita masuk, dengan kelompok manapun kita welcome, dengan partai manapun, dengan pilihan siapapun kita oke-oke aja. Kita tidak kelihatan mendukung kepada salah satu, itu tidak kelihatan, walaupun sebenarnya kita ada pada salah satu itu tapi tidak kelihatan kayak itu. Nah itu orang alim tuh harus seperti itu, mengayomi kepada keseluruhan masyarakat. Jadi masyarakat tuh nyaman betakun hukum, guru apa hukumnya nang ini kan kayak itu. Karena masyarakat ini kada mengerti masalah hukum. Kayak bibinian nih, rajin bisa menghitung masa idah mengaradau kahandakan kawin. Imbah mati laki ujar binian, bila tuntung 500 boleh kawin. Mana dalilnya? Sedangkan masa iddah bibinian itu 4 bulan 10 hari, bila mati laki 4 kali suci. Amun 500 itu hanya 3 kali suci, kada boleh belaki cilai. Nini imbah 500 langsung bernikahan, haram, zina hukumnya. Ada nang sabulan ya imbah melaki mati langsung kawin. Jurang napa maka capatnya imbah nang lakinya sabulan mati, habis dah aja masa idah kok. Jurang mepe kau maitong maka habis. Mulai lakiku garing aku sudah beidah aja. Dasar bungol jurang nenek-nenek. Dasar bibi nikahan dekan belaki ya kayak itu tak. Nah ngalih bener lah. Ya Allah. Laki garing sambatnya beidah bah. Napa aja lakiku bagawi kada kawa aja. Barin apakah batin mana aku dah kawa, jadi ku anggap tidak ada apa-apa aja. Ku anggap beidah aja bungol juga. Nah, itu makanya batakon wan-tuan guru. Ulun rajin cilai ulun anyake bila ada orang hendak belaki datang ke rumah ulun tuh. Ulun anyake. Pian nih bapisahan kah mati laki, bapisahan guru wae. Bapisahan tuh laki ikam manalak semalam kata-katanya seperti apa? Tuh ulun anyake. Sebelum memutuskan masa idahnya sampai tanggal berapa habisnya, itu ulun anyaki laki ikam semalam manalak ikam tuh kata-katanya seperti apa. Kalau kok kada jatuh, nah
nang biasa bapadahan kita tuh kayak ini laki ulun guru we sudah jar menyerahkan ulun. Menyerahkan itu bukan kata-kata soreh dalam fikih. Nang soreh itu ikam ku talak, ikam ku cerai, itu soreh namanya. Jelas tanpa niat sekalipun tetap jatuh. Nine ikam ku sarahkan wan mama ikam, jatuhlah ninta. Apa maksud menyerahkan tuh apa? Busiah lakinya berniat menyerahkan sementara aja, kada ada niat menalak. Nah itu maka masuk dalam bab kinayah namanya. Kinayah itu wajib niat si laki tadi, niat di hatinya waktu menyambat menyerahkan, niat menalakkah atau kada menalak, itu dianyaki bujur-bujur. Jadi ulun pas takuni ulun nakuni gitu laki ulun aja bapandir menyerahkan kayak ini julun takuni laki ikam waktu nyambat menyerahkan tuh inya niat menalak apa kada. Nah lalu ditelepon dinya, minta maaf lah jar manunya laki semalam pian menyerahkan ulun tuh niat menalak apa kada. Jarnya laki jar aku niat menalak. Nah hanyar jatuh julun tanggal berapa ikam semalam jatuhnya kawa kita mah hitungakan 3 kali suci itu nyaman ya ndak belaki lagi itu orang. Nah cuman nangalih ini beputing gue biar ditakone adalah sudah kekiraan calon nang artinya nang pacang di anu nih ada bang guru aja cuma ulun tuh hendak nang kaya pian ya. Nah ini nangalih itu nah maksud kaya pian tuh apa sih kayak itu nah apa kaya pian tuh artinya sejenis ustadz. Nah sekelas ustadz atau kayak apa atau kayak pian itu memang ini orangnya kayak itu nah itu yang sulit bapak ibu sekalian dan ini ujian bagi kami semua. Kisah bener mohan ini game lalu ini kisah aja lah kisah aja ini bini ulun nonton ini tahu lah ini bapak dah tadi ulun nonton yang aja udah kau macam-macam. Udah kau macam-macam. Allahu Akbar. Mana kisahnya tadi ya? Ulama tadi lah di kampung harus ada ulama, harus ada juga bubuhan polisi, ada tentara yang tugas mereka masing-masing dibaiat oleh negara, tugas polisi ini, tugas tentara ini, dan itu tujuannya semuanya untuk apa? Untuk kenyamanan kita barataan. Ulun kada kombayangakan lamunnya polisi bubar tak kombayangakan ulun biar datang orang bakalahian bawa parang panjang batimpasan bawa ke wadah polsek maaf jaka polsek kami hanya bubar semalam kami kada mau urusi lagi kada kombayangakan ulun nyata batimpasan di situ kada kawa lagi polisi mengatakan ini pasal 340 pembunuhan berencana kada kawa atau pasal 338 ayat 2 KUHP paling rendahnya nah kayak itu pang sudah pasal pembunuhan tau kayak itu tah takut nih polisi udah percaya ulun hafal nangin tuh aja pang hafalnya 338 ayat 2 KUHP itu gara-gara nonton film Begadang Rumah Irama nang kana sidang ya lah bahari tah lagi Rumah Irama bujangan Begadang aja gawian Rumah Irama nih pas ada orang kerampokan Rumah Irama menolong bayar Rumah Irama menolong orang memergoki pas Rumah Irama nantangannya badarahan apa ada pada tangkap polisi setelah diusut ternyata ya kayak itu bang sudah bacaannya menyatakan hakimnya dengan ini menyatakan saudara Oma Irama melanggar pasal 338 ayat 2 KUHP menghukum dia dengan hukuman penjara 5 tahun potong masa tahanan. Itu lengkap Pak Kapol Seke. Pian putar aja filmnya mau kada percaya. Kalau pang teksnya tuh ada bakurang dada. Film Begadang bahari. Ngalih ulun lagi ke kanak nonton film Begadang itu sudah. Ya itu Najar Mahfuzatullah at-ta'allum fis sighar kan naqshi 'alal hajar. Belajar di waktu kecil bagai melukis di atas batu. Ulun nonton tuh lagi halus berikit sampai wahine. Kisah tah bahkan semuaan film Rumah Irama ulun hafal alur ceritanya pian hendak batakon takon akan aja film napa hendak dosa gini dicaramah nih dosa gini nah sambati orang pulang aku lapah pian netizen mau menyembati tarus kebian napa-napa kah disambati aku aja kada hakon mau undang guru Yanur tuh aja
anu kadede aja ilmu agamanya nanti ambil dalam hatiku kau taling ngabangang sako mun orang pintar kawa ay nyimpulakan mau pang bepandir nang kakak itu kadede aja ilmu agamanya ada awak kada denger Allah. Nah to usta tadilah kemudian binsyir kah bahasa Arabnya bila bila salah minta maaf lah. Jari manis kasyabab seperti para pemuda. Malam ini para pemuda pun ada. Pemuda itu umur berapa guru? Arti pemuda itu umurnya ke atas pada baligh, ke bawah pada 40. Itu pemuda. Nah kayak ulun nih pemuda masih pemuda ulun karena umur ulun baru lewat dari 30 kan. Jadi pemuda. Jar Nabi ya ma'syarasy syabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Wahai para pemuda, bila ikam sudah kawa mampu segala-galanya lah kasih kawin. Nang disuruh Nabi itu nang kawin pemuda nang tuha kada. Bila lewat pada 40 Nabi kada nyuruh kawin. Nang anak muda ini nah nang paling utama benar. Nah kayak ulun ya anak muda lah. Nah berarti masih masuk ya ma'syarasy syabab tadi masih masuk pemuda. Di kampung tuh harus ada na anom, jangan tuh sakampungan kada rame jangok kasubalah nah jalan udah gitir-gitir jangok kasubalah pulang mata kalaur jangok pulang kasubalah gigi sabibilah dada lagi tuh sakampungan kada rame. Harus ada nang anom di kampung tak harus ada nang anom. Regenerasi itu harus ada. Nang tuha kada pacang salawasan di dunia ya walaupun masalah takdir kada mutlak nang tuha tada hulu mati bisa juga nang anom tada hulu mati kayaknya sehat yang cucu na mati atau kayaknya garing di rumah sakit yang cucu na sehat nang mati bisa. Itu rahasia ilahi memang. Tapi maksudnya di kampung itu harus ada regenerasi. Apa gawian orang tuha nang anom ini harus mengabadikan pekerjaan atau adat istiadat itu. Selama adat istiadat itu baik, jaka jadi imam tolah di masjid. Narajin nang tuha-tuha. Nini nang anom ayo belajar maju. Biasanya bila sembahyang isya nang tuha jadi imam, taraweh nang anom kayak itu orang. Jangan nang tuha tetap di palar taraweh kasihan sidin manggeh umat tuhok sidin marayat Fatihah berapa kali behinak amun nang anom kan gencang sekali behinak aja selesai tapi tetap bujur bacaannya maksudnya sekali behinak tapi bujur. Amun nang taraweh nang pertama turbo tuh jangan diturute 7 menit selesai 20 rakaat taraweh ngapa Bismillahirrahmanirrahim dhalin Allahu Akbar, ya Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Muhammad. Jadi kok itu tarawih gigilaan. Buannya mah untuk lambang tarawih pertama turbo aja buannya. Laju bener imamnya. Kadada itu dalam kitab manapun itu tidak dibenarkan pekerjaan itu. Karena tumak ninahnya kadada, bacaannya pun kada bujur. Ayo taraweh itu nang anom maju supaya agak lebih nyaman karena berat kan taraweh itu. Ayo nang tuhanya isyanya aja. Nang anom tarawehnya. Bagus kayak itu. Antara nang tuha lawan nang anom saling menghargai. Nang anom menghormati nang tuha menghargai lawan nang anom. Ih rame kampung tuh nang kayak itu. Rame benar. Bila mimpin Fatihahnya lawan Yasinnya nang tuha kena tahlil misalnya atau nang anom Yasin lawan tahlil nang tuha doanya tuh rame di kampung nang kayak itu. Asa bahagia melihat nang kayak itu. Mun sudah bararangutan pada rame lalu benang tuha nih datang melihat nang anom merangot desiden pacang maju ngene ka imaman ini jah harus dihalangi supaya nang anom nih kada kau maju jangan juga nang kayak itu. Tapi akhlak kita jadi orang anom pulang apa? Jangan tasaddur fil majalis. Jangan hendak tampil amun nang ada masih kawa ditampilakan. Kecuali nang ada itu memberikan mandat lawan kita untuk tampil, ayo tampil. Jangan berebut panggung.
jangan berabut tuha kaina tuha nya dari kampung nang berabut tuha tak sampai berabut ke masjid hendak lagi. Aku maaf aja pangbuhannya aja, mulai detik ini kuputuskan aku tidak akan pernah melihat masjid ini lagi sampai akhir hayatku, sampai mati dah hendak ke masjid, sampai mati. Gara-garanya apa? Tapa huwal, tapa rabut, tada hulu seikung datang jadi imam. Bebek, mun seorang dasar kada mampu, kada usah gin tampil, marah hasidin itu dulu yang tampil. Lapah pian orang jadi imam kadanya nyamanan, lapah beretaan imam nanggung. Ayo, mun sawat imam kada karuan tampuh ya pak, kadanya nyamanan bang. Nah cuman nang anom ini besiap badahulu. Besiap itu artinya kapan diperlukan aku siap untuk ditampilkan. Nah itu orang jadi orang anom. Kedusah menggesak hendak tampil, tapi bila diperlukan siap. Yaitu orang anom nih lah. Jadi di kampung kita bersyukur ada para pemuda. Lalu di kampung itu harus ada hinsyir, jari kelingking. Siapa nih kelingking? Kan nisa seperti bibinian. Halus saja barangnya nah. Kelingking halus kada? Tapi bila sweet Sion lawan ibu jari manang nama. Manang kelingking manang ibu jari. Manang mana? Peraturan Pulau Laut Barat manang kelingking manang ibu jari. Manang kelingking. Kok bisa-bisanya kelingking mengalahkan ibu jari? Berapa banyak nisa mengalahkan umaro, berapa banyak para pejabat terlena dan akhirnya hilang jabatan bahkan masuk penjara gara-gara bibinian. Wih, tipu daya bibinian kada kegempangan. Wih, Tuhan madahkan tipu daya syaitan tuh lemah. Inna kaida syaitani kana dha'ifa, ujar Allah. Tipu daya syaitan itu lemah. Tapi tatkala Allah mengomentari masalah bibinian, inna kaidakunna azim. Tipu daya bibinian kenal benar. Berapa banyak para pejabat gugur gara-gara kalingkeng aja nah. Nabi Adam tak keluar pada surga gara-gara Hawa. Hawa itu siapa? Kelingking. Bahari di Eropa tuh ada nang bagalar The Lion of Europe, singanya Eropa. Dengan siapapun ia berperang, ia tidak pernah kalah. Tapi tatkala musuh menurunkan Margaret untuk menggoda The Lion of Europe, langsung The Lion of Europe kalah, bertekuk lutut di bawah godaan Margaret. Kada kisah Margaret tuh bungas orangnya ujar. Ada suah juga bang melihat. Kan kalah. Lion of Europe, singanya di Eropa kalah dapatnya binian. Kayak itu juga tak banyak lalakian nang tertipu dengan bibinian. Makanya ujar syaitan, salah satu panahku nang paling manjur itu adalah bibinian. Sehingga ujar Rasulullah dalam hadis, an-nadhratu sahmun masmumun min sihami iblis. Pandangan itu adalah bentuk anak panah yang beracun nang ditembakkan oleh nang keluar daripada iblis. Kita nih mencangangi binian itu masuk dah tipu dayanya. Nah, makanya lalaki aneh sadang bang kita nih banyak benar berdosa di mata, banyak benar. Maka ya Allah wayah ini biniannya mau umpane tahu aja pada lakiannya kucing marau, kucing garong. Kucing garong ini kada kawa melihat iwak bapais itu tabuka. Jangan nang tabuka, nang di bawah tuh tudung disalungkarnya. Itu kucing garong, apalagi dibukakan, mah ada kisah. Nah, hendak kada diitihi, isok udah ada lagi. Diitihi dia berdosa pulang neh. Jadi pian ini ulun kada nyambat pian bang ulun, saking kada baiknya ulun nih nah. Pian hakon aja tah mendengari ulun. Ulun ni bahari suah ke Bali bujuran lain benua 5. Amun jarabah Habib tadi Amsterdamnya amun tay masuk ke dalam kalau wak sekalinya. Untung ada Turki tungkaran belok kiri. Bali ke Bali bujur, ke Bali sana provinsi Bali.
Padahal ulun seumur hidup tidak pernah bercita-cita hendak kebalik. Kada pernah. Tapi itu secara terpaksa harus kebalik. Kenapa? Maka terpaksa. Ulun tahun 2022 setelah musim Covid, itu kan Mekah dibuka pas Haji Akbar. Ulun mencoba ingin tulak haji tahun 2022. Ternyata Allah tidak mengizinkan tahun itu untuk berangkat. Sampai ulun menyasah penerbangan itu kebalik. Asalnya lewat Jakarta, tapi karena ada sidak dari menteri mendadak, akhirnya bandara internasional malam itu ditutup. Harusnya kami berangkat malam itu. Kami dapat informasi penerbangan di Bali dibuka, terbang kami ke Bali. Itu nang kisahnya jadi ulun tak ke Bali. Imbahnya sampai di Bali, Allah punya takdir, ternyata tetap ulun kada kawa tulak haji tahun 2022. Ya tapi alhamdulillah tahun 2023 dimudahkan oleh Allah untuk melaksanakan rukun Islam yang kelima tersebut. Alhamdulillah satu kamar ulun dengan Dr. Buya Ar-Razi Hashim waktu menunaikan ibadah haji tahun 2023. Mudahan bahagian berataan. Jadi pas ulun ke Bali itu pian handak anolok mau urus tiket nih. Ngarannya Bali ya. Ya Allah. Di muka ulun ini berdiri orang Eropa, rambutnya pina keriting, bibinian, hidungnya kan mancung, kayak itu bagus, pak awak kan bagus. Cuman kada basalawar, pakai gaun, gaun nang cuma gaunnya itu tarang, jadi di dalamnya tuh kelihatannya. Nah. Maka di muka ulun ulun ini kan antri, harus berdiri di sini. Kada kau meninggalkan, bila meninggalkan diserobot orang, paksa ulun di muka ulun nenginto benda di muka. Ulun di sini. Jadi hati ini pian berperang benar, nafsu lawan akal ini berperang. Betunduk kayak ulun takkan manang akal tunduk, astagfirullah jahat ya Allah. Kada nyaman juga bagi Jim Taros. Kada nyaman juga, ujung-ujungnya mencangangi juga pian. Jadi jar nafsu cangangi isok dede lagi. Belum tanto ikam tatamu nang kayak ini pulang. Mbahnya pulang pina sadar betunduk pula, astagfirullah ya Allah, kenapa aku tatamu nang kayak ini. Bebunjalak masih hajanya di hadapan lagi. Itu ulun bang lah ulun, jadi ulun cuman ya alhamdulillahnya tuh kawa melek merem bebuncalak baki jim buncalak baki jim kawa aja nang kayak itu tuh alhamdulillah. Jadi bila pinata lihat dah astagfirullah ya hati kayak itu tah astagfirullah tuh ulun bang lah mun piannya kok orang tambah sako kada astagfirullah lagi umailah. Mata kita ini bilanya memandang itu masuk panahnya iblis, masuk tak. Nah makanya bibinian ini tipu dayanya luar biasa. Di Banua harus ada bibinian, kada rame di Banua tuh mun binian kada ada. Lajuk berataan sakampungan kada rame, ngerti lah lajuk. Nang main catur aja lajuk tuh kujur kada, kujur itu. Lakian berataan sakampungan kada rame, harus ada biniannya. Bila ada binian tuh rame pian. Binian sakampungan kada rame juga, harus ada lakiannya. Rame tak? Jangan sampai terjadi kayak zaman bahari nang kampung binian saberataan. Adalah satu kampung nang binian berataan. Jadi binian di situ jar kada kawa dikawini. Bila dikawini orang, lakian nama ngawin itu pasti mati. Bila malam pertama mati, makanya ada lelaki di situ. Pokoknya bilanya malam pertama mati. Jadi lalu ada orang alim nih sasat tadampar ke pulau situ. Betakon nih sidin, kenapa aja sidin di kampung sini kada ada lelaki? Ujar orang menyambat bila kawa mangawini ratu tuh masih hidup untung benar. Karena setiap malam pertama lakiannya pasti mati. Aja sidin aku ngawini nah. Sidin sakalanya wani mangawini pian. Sidin ini
bepukuan nih ngawine bayi malam pertama sidin berpikir ini nih mun lakiannya mati pasti ada sangkut pautnya lawan nang into pasti dah lawan nang apam nih nya apam tuh kan dua mun nya apam barabai halal nih apam barumbai ini nah ndak awakan no apam barumbai ini jasidin pasti bermasalah di apam barumbainya jadi lakian nih mate lalu sidin nih mencoba sekali dites sidin dasar beneran apamnya nih begigi setiap banda nang masuk tuh di kapitnya di ukangnya makanya sampai bapak geten ampun orang nah jadi sidin nih tahu pada kayak itu tangan sidin itu jari telunjuknya karas nang kayak batu tangan sidin jadi masuk akan sidin telunjuk pak masuk akan sidin kerokok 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 tangan sidin nih nang batu nih tadi hancur batunya hancur giginya apam tadi hancur juga nah langis berataan tangan sidin ampeh membatu ampun binian tuh kada bagigi lagi nah aman sidin dapat sidin kan kawa sidin aja nambah hasil mengawinnya kayak itu ada kisahnya jar bahari tahu om di mana kisahnya tahu juga di alam manakah ada marti juga nah itu ada kisahnya jar bahari tah nah jadi apabila 5 macam ini bersatu pemimpin orang sugih ulama TNI Polri para pemuda para wanita kalau ini bersatu maka jadinya kuat. Coba aja 5 jari ini menggenggam mikrofon pasti kuat pingkutannya karenanya bersatu memingguti pasti kuat inya bersatu tapi coba mun berdua aja nama mingguti ulama lawan orang sugih mingguti nah kawala menyandang nenek sejam kada kawa nini musuhnya ruko nyaman nah nyaman bener enggak sambil baca isim budoh Bismillahirrahmanirrahim buduh la ilaha illallah Bismillahirrahmanirrahim buduh la ilaha illallah sampai 20 kali bila lalu biniannya tiupakannya lagi kokosnya bila biniannya mahyut insyaallah siang kau jadi kenangan malam kau jadi impian cuma bahaya pian kokos ruko nih kalau kau kada inya nama hiut Bisiyah baya tuntung Bismillahirrahmanirrahim buduh la ilaha illallah maniopai pas biniannya betunduk nah aja kokosnya takan nininya pas nininya nama isap arau nininya nak karindangan I love you cu jar napok muha isim buduh dalam kitab mujarrobat tuh ngaranya isim buduh bodoh itu artinya zat Allah yang merubah rasa benci menjadi cinta itu bodoh badal wawha buduh itu artinya lain buduh bahasa kita tuh ungol ngarannya nah tak jadi bilanya bersatu nang kelima-limanya nih nyaman apa pelajarannya kalau semua komponen masyarakat itu bersatu alangkah indahnya pemandangan itu malam hari ini kita bisa melihat wasilah Bapak Kapolsek kita semuanya bisa kumpul pada malam hari ini iya para wanitanya, para pemudanya, TNI-nya, Polri-nya, orang sugihnya, pejabatnya semuaan kumpul jadi satu akhirnya kita bisa melihat ini loh indahnya Islam ini loh nyamannya hidup rukun ini loh nyamannya hidup akur amun bakalahian tuh kada rame 2 laki bini itu bakalahian nyaman lah kada nyaman nah nyaman itu akur tarus tapi ngalih kita nih hendak akur tarus mbahnu ada bakalahe nah cuma aja ajar almarhum guru Zuhdi bila hendak bakalahe 2 laki bini itu pindah hendak di bahasa sangitan sudah tarik ke kamar nah di kamar aja menyelesaikan kayak itu kada rame pian bakalahian amun kawa hidup tuh jangan bakalahe jarang pang ada nang kada bakalahe itu apalagi biniannya dasar pangalahian bah
kada kawala kita salah sedikit sudah malayang panci, beti timbai panci lah, muntong lah, pandir macam-macam, kada karuan tampo. Wah nyata tak kalahi bang, lakiannya kada sabar makinnya. Mun aku jagus baha mulai kawin sampai ini rasa-rasanya saya tidak pernah bertengkar sama istri saya. Jar Gus baha sampai neng Winda itu bepandir, Gus sesekali dong kita kelahi karena lakinya terlalu sabar. Yuk nang kayak Gus baha itu tuh kada pernah, walaupun bini tuh kayak ngajak berantem, ngajak berkelahi, sidin kada mau malawani. Hebat lah kayak Gus baha, ulun kada sanggup ulun. Makanya Gus baha tuh munnya orang di dunia perwalian insya Allah tuh jadi wali nih tata, insya Allah nih tak napa mana alim benar lawan bini penyabar pulang. Luar biasa, mungkin seorang bisa tasahute wan bini, bila bini itu bepandir 10 kita bisa menyahot, kada sabar lagi maarit lah. Itu tuh biasanya kita tak. Nah makanya bila kita melihat kita ini bersatu, masya Allah indahnya pemandangan ini, bagusnya pemandangan ini. Bersyukur benar malam hari ini, alhamdulillah wasilah Bapak Kapolsek kita bersatu semuaan malam hari ini. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi pada kesimpulannya Bapak Ibu sekalian, mari selalu kita pegang prinsip persatuan dan kesatuan itu. Nomor satukan persatuan. Siapapun kita, apapun perbedaan di tengah-tengah kita, jangan bakalahi. Nah, alhamdulillah malam hari ini kita bisa bersatu. Semoga Allah selalu menyatukan kita dalam kebaikan. Semoga Allah senantiasa menyatukan kita dalam keluhuran dan menyatukan kita sampai nanti kita berada di dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Kira-kira cukup aja lo koleh, cukup aja lo kok pun lanjut kabo napa nyanang lanjut tuh Pak Kapolsek membahasa Banjar bahaya itu. Lanjut itu lirut jaka asalnya di atas tak turun tak ke bawah tuh lanjut ngarannya itu. Lanjut bahasa Banjar, makanya bahasa Banjar nih unik-unik kayak itu nah. Ya Allah, sama nang nih bahasa Indonesia butuh tuh artinya tapi membahasa Banjar butuh apa? Nah makanya jangan tempati menyambat nang aku butuh kamu, kamu butuh aku. Asa gair dengar ngaleh lo wadah kita nih tangaleh sedikit. Jadi ada Pak Kapolsek kisah nih lah. Ini kisah nyata nih. Orang Kalua hanyar pemulaan ke Jakarta. Pemulaan pertama kali ke Jakarta ke Munas. Mana aja andekannya Munas aja. Datang ke Jakarta nih. Jurang tuh situ, jurang Munas. Datang bekujok ke Munas tak. Baya bekujok di higa Munas. Datang orang berjualan. Pak Bu rujak aja. Pak rujak aja. Jangan datang nih. Merangot sidin. Rujak Jesiden. Aku datang ke sini hendak melihat Monas, kada hendak bakalahe. Bingung nang tukang jual ini. Pak, saya tidak ngajak Bapak berkelahi. Itu kamu tadi apa ngomong rujak. Rujak itu bahasa Kalua. Pakai merujak ngarannya itu. Bahasa Kalua. Sangit sidin. Oh itu saya nggak ngajak Bapak berkelahi, saya menawarkan ini loh Pak, ini namanya rujak. Lain di sini itu pancok mengaras sidin. Itu kisah nyata tuh, orang Kalua hanyar pemulaan datang ke Jakarta kayak itu kejadiannya. Ya ada perbedaan bahasa tuh ya unik lah jadinya, dan masing-masing kita memiliki kelebihan gitu. Alhamdulillah orang-orang Jawa punya kelebihan ya lah. Nah kelebihan orang Jawa tuh bisa makan beton. Ya orang Jawa bisa makan. Wah wes orang Jawa mangan beton ge. Mangan beton. Makanannya beton kada gegempang kan orang Jawa. Tapi orang Palembang ngeri lagi. Sikok bagi dua tuh. Ngeri lagi orang Palembang sarapan paginya kapal selam. Ya, sarapan paginya kapal selam. Tapi orang Banjar tidak kalah hebat. Orang Banjar makanannya harat-harat, makanannya nasi samin.
undangnya undang batu, sayurnya pucuk paku, masaknya masak bom. Itu dimakan oleh orang Banjar. Allah memberikan kelebihan kita masing-masing. Ala kulli hal, pesan dari panjang lebar ulun berceramah malam hari ini, pesan paling utama adalah jaga persatuan dan kesatuan kita. Itu pesan paling utama. Nah, nang kedua ulun bepasan sebagaimana Abah Habib tadi menyampaikan, malam Rabu ini malam 1 Rajab tempat qabul berdoa, maka gunakan samalaman itu mulai maghrib sampai parak subuh, gunakan banyak-banyak berdoa karena malam itu tidak ditolak. 5 malam kata Nabi yang tidak ditolak doa, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam Jumat, malam Idul Fitri, malam Idul Adha. Malam Rabu ini malam 1 Rajab banyak kipian berdoa di situ. Berdoa terus biar insya Allah akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu aja na ulun sampaikan. Terima kasih kepada seluruh pihak, terima kasih kepada semua pihak yang mempercayakan kepada diri pribadi ulun untuk datang ke tempat ini. Ulun terima kasih telah memfasilitasi kami untuk sampai ke tempat ini. Insya Allah besok pagi ulun pulang, insya Allah lewat Tanjung Serdang, nyebrang pakai peri, lalu melanjutkan perjalanan ke Bandara Batu Licin. Ulun mengambil penerbangan di Batu Licin karena penerbangannya lebih cepat, karena ulun ada majelis malam esok di pinggiran daerah Batolah. Jadi kalau ulun terbang lewat Stagen mungkin kada sempat bermajelis. Jadi ulun lewat Batu Licin mengambil penerbangannya. Dan ulun minta maaf karena harus mensyaratkan itu kepada Kapolsek dan pihak-pihak yang lain. Ulun hakon datang ke sini asal berpesawat. Bukan ulun manja, bukan ulun apa. Karena jalan darat kada manyasah. Makanya ulun mahajatakan harus berpesawat. Alhamdulillah disetujui. Ulun jakanya bisa tarabang kada perlu pesawat. Mbah ulun ampar saja dah, duduk sampai jam kalau ntar sini sudah. Jadi Aladin kayak itu nah. Nah, lawan ulun nih jika ada bisi helikopter seorang, ulun kada bacang minta pesawat. Helikopter seorang masalah turun tuh mana kegempeng betali aja kalau lagi mulai helikopter itu turun ke bawah. Nah kayak bukan TNI aja tuh latihan kayak itu tah. Nah cuma masalahnya kada ada bisi helikopter kayak itu. Nah, ibarat baisi pun sako kayak apa nukar bensinnya kan kayak itu tah minik jo mikirakan lah. Nah jadi ulun terima kasih benar lawan pian-pian mobil khusus yang memfasilitasi untuk datang ke tempat ini. Ulun minta maaf kalau bajajak di tanah pian ada kurang adab, ada kurang sopan santun. Ulun minta maaf yang sedalam-dalamnya wan pian baratan. Mudah-mudahan kita semuaan panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup beberkat, nang mana garing lakas ampih, nang mana tahu tang lakas lunas, nang belum kawin lakas kawin, nang belum anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya Pak Asian. Mudahan kita barataan selamat dunia, selamat akhirat. Doakan kepada pihak kepolisian kita, TNI kita, para pejabat pemerintah kita, mudah-mudahan Allah selalu menolong mereka semua dalam mengemban tugas yang berat ini. Mudah-mudahan mereka semua selalu diberi taufik sehingga keberadaan mereka memberikan kenyamanan, kedamaian, ketenangan kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi telah kita ikuti bersama ceramah agama yang disampaikan oleh Ustaz Muhammad Yanur, sebuah tausiah yang penuh dengan pesan-pesan moral untuk kita jadikan sebagai renungan bersama untuk selanjutnya diamalkan di dalam kehidupan sehari-hari.